kurwania mariago yogo tinde NACADA ni gobono kia rama egere gochiase abwatani anene ase county ya Nyamira ekero bakore tara yabo ase bunge ya kitutuma saba sabanyarego semia bantu ko ene kibuna mbali kwibwoterania na mariago yogo tindia anene abasae. Aya nechinga kibono lyalengeritko lyoko inyora goseritko lyoko inyora litko lya World Drug and Substance Day ekabona yarokanire n'abanda bange nigo bawetera chinga kingongu nabayo kwenyora se amakongwa mange egati abo busare bw'ekingenjo kubwatkana no botumeki bwa marego yo gutindia kolengana ne kyombe kinigo bate bire bunambagendere kubwatira na bwatani bande ko ene kibuna ngosiri bale amarwa tanche irana we kase binyorima sebo iko baboria bagambi ko ene ngobwatira na bara sobo ime eriko nyara ko ene kingo siribale amarwa tanche iri asebinyoro ao Ugoro ni mwingine ambao inaleta shida. Ugoro pia ni madawa ya kulevya. Tena ugoro unapoenda kwa kidneys, hapo unakuta mtu anatumia ugoro na tetemeka mikono. Anatoka ngozi mikono ama kwa mwili kama bangi. Bangi siku hizi imekuwa sio ile bangi labda ilipenda kitu hapo zamani ambao tulikuwa tunateba gotora gide abandi twateba igo twanyarire amafa gases lakini obo maeno mboli naki obongo nekimo kyomobere no bongo murwala mure ekaro kwanyarire no bwate stress no bwate mejano yobongo ntinya gitari orinde muragitari wabongo oyiserinde minaro no borwalia okorera detoxification okorera meditation okwale chinguru chiawo na inde